Nobar watwi kothor phaibo nini ongana. Bwkhani mayano ang nono rwano. No horangsa tongano nini log. Khajani takhuk tei bosong chwng kaisa omo haikhe no mung gwnang chini takhukni nogo chwng phai sokphailaijak. Aswk din bo biyang kwmai tongkha. Obono chwng bini bisingtwino chwng silainai bo, bo jaga tongkha, tamo khai tong tabuk rogo, tamo tamo bini bisingtwi bo twma khlai tong, oborokno chwng swnglainani bagwi bini nogo naichukmang naichuklaimang bini nogo sokphailaikha. Sir no chini thinang jati o lamsogo. Norokni thinangni jati team no belai ang bo haino hamjakmung ma yaphar sogo. Tangwi hwnmale ang to kwmawi tongjak thikno. Mane baithango to kwmaya, social media, YouTube, Facebook, abtwi hai line no kwmajak ta. Ang to ang no tongwi tongo, to kwmaya. Tabuk le tamo khe nwng tongra kha, tabuk tamo mane tamo rok khai tong nok rogo? O nogo hwnkhe ang kaisa NGO ni under o, NGO bolte NGO ni Nini NGO ni bumung tamo? Owner bo ang no, NGO hwnkhe Hengra Boarding, Hengra Welfare Society. Bini Hengra Welfare Society ni under o Hengra Boarding House hinwi kaisa, mane duita hostel run khai tongo ang, boys and girls. Abtwi hai ta. Omo khe choli tongo. Abtwi khe choli tongo rakha ta. Kaham no tongo le sir to? Kaham no, kaham no. Kuno nok rogo kuno ok rok kwrwi na bla? Kok bang rok thuk tong khe na bla? Kok bang man kwrwi. Kok bang mani ekmatro obo tongnai. Nini gan to agi belai khna tongjago. Tang rwchapli abtwi rok kok bango ta. Mane, obo to, mane nono update nukya wng tongmai kha social media o bui. Agi to nwng social media o update rwui tongo ba? Update rwui tongo. Hai da ba, hwnkhe update ni bisingtwi bui bo mini, bono mini khorang rwchapmungo haphar tongma ba khorang khna tongo hai hinwi lukurok sai tongo ta, hwnkhe sai sai lukurok. Hwnkhe omo khe no lukurok nono nini rwchapmung bophuru phainai, tamo khe tangwi rwchapya, amo hai rok hwnwi sai tongbai gilama. Social media ni bisingtwi comment rogo phai sokphaio. Hwnkhe omo hai lukurokno nwng phaiya wngwi tongmani, omo tangwi phaiya wngwi tongo social media rok. Kisa lukurokno clear babe nwng sanani bagwi ang chaitok di ta. Social media means tangwi phaiya bolte to rwchapmungno tubuwi tangwi phaiya se na. Rwchapmungno tubuwi tangwi phaiya main part hwnkha hwnkhe ani sak sakni uansukmani. Number one ang hostel rok bai kisa busy wngwi tongkha. Aboni bagwi phatar rogo thangwi jora khibinani bagwi belai jora kesepjak, khochorjak. Hai hwnkha hwnkhe main abono da ko nok rokni samung belai bangkugo. Nok samung bolte obono ta ang samani hostel chwla and bwrwi boys and girl hostel tongo ani. Haikhe a hostel run khai tini belai tough tongo, karon buini bwsa bwtwi rokno daito nai tubui phwrwngnani hinwi tubui phaio, guardian wngwi tubui phaio. Nwng le ama babu bwsa khoroksa ba khoroknwi ni buma se wngo. Ang le 60 hoite 70 jonni buma tei buphani pura duty no palon khaima tongo. Hwnkha hwnkhe aro kisisa chaya accident wng thangwi bo, norok to tabuk nugwi no manna, uanama singcha kisisa norokno ma sachinai kha, nugwi no manna, abo joto lukurok nugo. Kisisa chaya wngwi bo tak social media, tak sir nono samani kok ya, social media o borok rok kwbangma rwktharwi tisalaio. Hostel rogo phano kunu kaisa incident rok wng thangkha, accident rok wng thangkha hwnkhe am belai khe social media to belai khe awaimung rwo. Khwna rwo borok rokno. Sikimung bo mano. Sikimung bo mano. Hwnkhe kaham bo mano, hamya to aswk manya. Chwng to je tak social media twi tongmani kaham no nugwi tongo, nailai tongo, nugwi tongo. Haikhe obono ang sanai mai kok se, o dal bidal hostel rogo incident rok thangya diba? Abtwi hinkhe hostel o le incident wngmani baithango bwswk jani tor tor ya, haiphano guardian rok to ba hachalo tongmani, abo ani bwsa bahai wng tongkha na, bo to daily kakjak bwle na, kakjakni bai borok bo uanao. Nwng baithango le aswk kotor ya do gotona, haiphano social media rok nukhe ba buini khuktwi rok khnakha hwnkhe abo guardian rok uanamung wngwi thango ta. Haikhe abtwi rokno kiriwi no ang bo, mane abtwi rok jote ta wngthung hinwi suriwi no ang bo ko naikani, kaham kwrwng mwtai rokni asirwad bai. Mane oboni bagwi no mane je rwchapmung hapharo aswk jora yaphar manya wng tongo ta. Abtwi hai. Hwnkhe nwng je gan rwchapmani, nwng bo sonni rokni thekele nwng je rwchapmung haphar, O nwng kha warwi phaimani sagra. Rwchapmungni hapharo ang sinijakmani year hwnkha khe 2002, 2002 o ang sinijakmani year hwnwi ang uansugo saksa. Aboni swkangno rwchapmung to kaisa borokni interested. Any borokni yaphano ani ta interest ni bagwino ang aswk duita tinta phale gan lukuno khwnarwi mankha, khwnatokjagwi mankha, borokni story o nangrwi mano, abtwi hai te. Hai khe 2002 rokni simi ang rwchapmung start khaikha ta. Haiphano aswk din kolok rwchapliya ang, dotino aswk phiyokha rwchapliya ang hinwi. Mane aphuru nini 2022 rogo ani age rok bwswk tong khna? Aphuru bwswk age wng khna ta nini? Aphuru ang maximum class 9 ni student hwnkha khe bwswk 15 da wngkha mo na 16 na 14. 14, 16 rokni bisingo ta. 14, 15, ani 18, 18 le kakhana. 17 lai dorop rok na ta. 18 rok wngkha na ang uansugo. Minimum. Aphuru aswk rok nini age wngkha. Age aphuru aswk kha rok. 18 bosor hai rok wngkha na ang khaka o ta. Hinkhe nwng to aphuru theke nwng gan je rwchapmung hapharo phai tongmani. Bophuru thekle nwng saing saing no rwchapkha, nangkhe saing saing no swikha, nangkhe saing saing no ang rwchapnai hinwi kha o bachaui rwchap. Hinkhe nono kebo sotonai toro tong? Rwchapmungni hapharo gan swimani, sur swnammani, tai rwchapna hwnwi agogwi thangmale ang sak sakni uansukma baino, muchungma baino. Athini kebo daginai kwrwi, sotonnai kwrwi. Hai khe o kisa misa sinijak hwnkhe borok rok sinijak kha ba, bon kisa nang hwnwi aphuru rok kisa nuhun kha aswk. First starting suru wngma hwnkha khe ang sak saichungni muchungma bai, sak saichungni try mane chesta bai. Mane nono kebo borok o jaga chaya, o jaga kaham, mane rwchapmung ta nini je swimani kokthai rok. Khe nwng to kokthai nijino swnamo ba, hinkhe o jaga chaya rok hinwi sanai rok tor tong nono, mane bwkha bacharwi o jaga chaya thik, oro thik khaidi rok hinwi hinkhe bo tei khe sur kha, omo hai rok borok tor tong nini bisingtwi. O ani life o le ang aswk gan bo swijak thaya ba, rwchapma bo aswk bangya ba, ang to bekulai gan to swijak to kwbangma tongo, 30 ni sai phano kwbang tongo, hai phano awai wngma khe tinta rwchapmung se motamuti awai khe borok rok sinina hai ma tongo ang. Ang bo saksa abono no awai wngo hai ma tongo ta. Hai khe aboni bagwi aswk borok ni help nangliya ta ang kaitham gan rwchapna ba awai wng tongo tabuk lukurok sinio. Hai khe o tangtham rwchapmung no swinani compose khaina ba aswk lukuni help nangya. Ang je uansukma twi, je ani switwi, je ani sur swnamwi rwchabwi ang lukuni bwskango kari rwkha, abono bui khwnai tong bwla, bo kunu complain phaiya bwla. Abotwi hai ta. Hwnkhe nwng je rwchapmung hapharo nwng sak thang kamani bagwi nono ang appreciate khaio, tamoni bagwi khe omo hai Tiprasa rok bisingo teibo talent tongo, saichung saichung sak baithang bachao. Hwnkhe baksa bara tongo omo hai sak sak bachaya ba, kisa bui bai hinjak hwnkhe sak sak no chikon hinwi uansugo. Omo hai borok gila ma tongo, omo hai borok no nwng tamo kok kwchar rwng tai nini bisingtwi tamo nini message tongnai sakra. Mane bui bai sajak kha, "Ei, nini nam wngya, nini nam chaliya," hinwi sajak kha, hwnkhe no kha bai thango man kok da. Abtwi hai borokno ang sana muchungo ba ang bo wngo no. Ang bo borok rok bai sajago no, "Nini nam cha chaya, wngya," hwnkhe abono nwng bwkhao ta kanni ta, mind ta nadi, abono kotor khe uansuk ta nadi ta. Nini to chaya wngwi to nono sao borok rok to. Nini chai tongma nugwi le borok rok bo nono tongma chamano saglak. Hai khe abono nwng abono ang sana muchungma khe nono chaya wngwi se bo nono hwnma ba. Nwng sak sak chaya no hwn gosi nadi ta hwnwi ang sana muchungo ta. Hai chaya hwn gosi na khe nwng abono teisa mane tam khe charwi manno try ma khainai ta. Abo ani mane charwi twlangnani message ta. Bagwi. Charwi twlangnani bagwi. Borok bwkha thwijagwi thango bwla hai da na. Hwnkhe aboni bisingtwino lukurokni bisingtwi face tikhlai maya, phatar nokhor maya, omo hai borok gila ma tongo. Chini Tiprasani bisingo ta. Hwnkhe oborokno no nini bwkha bisingtwi le nwng samani. Mane oborokno kotor khe se uansuk di hinwi. Obo kubui kok, kotor kheno uansuk nango. Chini borok rok omo hai kisa sajak kha, hwnjak kha, hwnkhe no nogo habwi tongo chupchap khai. Hwnkhe omo kheno chini sir samani nogo habwi kebo ta tongdi. Obono phan hinwi uansukdi. Je himani obo nini shokti hinwi uansukdi hinwi sir sai khwnaro. Hwnkhe obono sir tai tangsano ang kok swngna muchungmani. Nini, nwngle kada kaijak kha sagra di? Kaijakjak no. Kaijakjak? Kaijakjak. Bosongo kaijak kha sagra di? Chwng kaijak mankhe 2010 rok kaijak na bwle ang bo. 2010. Balokha, achaima balokha ba. Kaijakma balokha ta. Ang to tak hostel rok khai tong bwla. Mane buini bwsa bwtwi ri tong bwla. Mane moji ang bai tongthwng tongya thwng, ta phano ang riwi tong, mane ang twi dul tong, sojor twi tong, ang bai tong tong. Borok ani bwsa hinwi ang uansuk tongo ta. Abtwi haini bagwi da wngya tong saimaya ta. Saimaya. Acha, hwnkhe hambai, hwnkhe omo kheno sir ni, je mini hostel o je chwrai tongnai rok, obono mini chwrai hinwi bo khao twiwi tai bongno maya momta rwi omo kheno tongo. Hwnkhe sir, nono to chwng Tripura haste o TV, talk show, omo hai rogo onek jaga jaga nugo. Hwnkhe tabuk tamo nai je channel kotor kotor rogo nono video rok, rwchapmung rok khai rok nugo. Hwnkhe omo khe le nwng bo sono thekle, mane o je TV ni je chance rok bophuru theke aphuru rogo, bophuru rogo mankha omo hai ta. TV rogo rwchapjak nukma khe Doordarshan Kendra Agartala rok agi thang rwchapkha, aborok phano nukha na, eba dal bidal program kotor kotor rok bo invite manwi rwchabwi kha, arok bo video camera rok khaikhe aborok phano nukha na. Abono ang saimanya, aphuru ang thangwi rwchabwi mani ba aphuru no hwnjak rwchapma se wngkha na hinwi sanani moto ani thani kwrwi ta. Jemon tak romnani o Tipra Idol wngwi tong tak chini kaham. Haikhe arok to borok arni candidate rok to saimang mano na ang Tipra Idol o. Hai hai o rwchap phaikha, aphuru norok ang nukmani, aphuru ang rwchabwi kha hinwi abo khe sa tongo. Chini abo le kunu kaisa onusthano thang rwchabwi kha, aphuru khoroksa swk video chak khna, hai khe TV rok nukjak kha. Abo twi hai rok wngna hai ma tongo ta. Tamo khe talk show rok to tongo, dal bidal channel rogo no hwnjagwi thangkha, aborok khe to sai mano. Tamo khe ba date, tarik, din, tarik rok sai manliya da pok kha. Tamo khe dal bidal channel rogo thale thangkha. Nini chini hasteo to kwbangma channel tongo, hai khe arogo thangkha. Nini tamo hwnai, motamoti sinijak channel ta ang pok kha tabuk rok. Abo twi hai. Hwnkhe nwng to je Doordarshan rogo rwchapmung haphar se tongo khe ma rwchabwi o. Hwnkhe le nini nokni hachal hachal thangwi ma rwchabo. Nini nokni nok nukhungni madam song ba nini ma pha, nini o kosong ta, nini nok nukhungni borok. Nukhungni borok rok. Mane nono bwswk jotoi support khai na khai sagra kisa. Support hwnkha hwnkhe kubui kok khe bono rwchapmungni haphar to belai kaham. Rwchapmungni tei se borok rok entertainment khaio, enjoy khaio. Abo chini life ni kaisa part, enjoy ni kaisa part. Life o to enjoy jeske phano tongthai, tongna bo nango. Hwnkha hwnkhe rwchapmungni hapharo emon support khaiya wngya nokni borok rok ta. Abo kaisa Isorni dan, mwtaini bagwi rohorjak kaisa alada khe part. Abo khaidi, tongdi, hwnwi kunu complain kwrwi ta. Kaham no. Kuno nok nukhungni borok nono support no khai tongo. Support no khai tongo. Jemon khe sir ni khuktwi khna khna support khai nokni borok. Omo khe no chini Tiprasa rok mung gwnang gwnang onek tongo. Sir bo khoroksa tabuk Tripura hasteni onek kaham singer hinwi sinijagwi tongo. Hwnkhe sir, nini khuktwi nini gan, popular gan, popular gan no kisa lukurokno bwkha kosom rwgari kisa. Do, do, do. Do, hwnkhe thaijaswk lukurokno kisa henrwi rwgari ta. Do, henrwi mano. Popular to ani bo boja nwng tong hap ta ang siya do sak bo. Ai khe ani gan to emon kwbangma bo wngya. Koita gan rok le nwng total swikha na? Swima khe bangkha prai 30 hoite 40 khan rok swikha na. Hai phano lukurokni thani o yapharma khe aswk bangya ta. Kaitham ba kaibrwi rok yapharjak khana. Ai khe aroni bising bomjon popular wngjagwi tongkha lukurok ba. Lukurok tamo sapaiya nini o gan naithok kha le khwnathok kha le hinwi. Tamo khe khoroksa khoroknwi no sao nini o gan belai khwnathok kha. Abo haste gwnangwi choli tongo jotono, jotoni kahini o jotoni life o no ang kokthai nangjago hwnwi baksa bujo sao. Hai khe ang bo doh wngjathang tei try khainai nangrok hwn sai rohor ta. Tabuk lukuni bisingo phai. Lukurokno rwchabwi rwgwna di. Da, da. Gana tei laimano rwchabando. Da, da. 2002 ni release wngjak Khatango. Aphuru abo nini puila swimani? Ang puila swimani. Abo Hindi tokino rwchapmung aphuru belai popular kaisa wng tongdo. Abono follow khai saiyo ang. Hai khe hai phano same sur wngliya, kokthai bo same ya, ta phano bono nasigwi ang swikha ta. Hindi toke Masum hwnwi kaisa choli tongo. A jorao Masum ni ekdom jor, tamo hwnai, jor, tamo hwnai bono khlainai, jabardast choli tongo. Aswk khe audience rokni demand wngwi tongo ta. Cinema hall rok ta aphuru Jirania rogo, chini to Jirania hall bai gana. Hai khe aphuru TV mobile rok kwrwi phiya ba. TV nogo kaitham parawi rok se ekta rok se TV aphuru rogo. Hai mobile to kwrwi kwrwi borok nukna ba. Son le ang pogwi thangkha. Hai phano o gan no release khaimani khe 2002 o ta. Masum rok, o Masum kaisa Hindi film ta. Bo sono jani nongkhorkha abo le ang aswk idea kwrwi kha muitu khaimani. Tamo khe a film ni kaisa gan ang khna tongjagwi abono follow khaikha ba kok se. ये जो तेरे पायलों की सन सन है hwnwi kaisa gan kwrwi da. Abono follow khainai. Gana tei laiwi phunugo nwng le gata. Abo. Abo kheno mane swikha ta nwng ba babiwi. Bo khe o yakungno follow khai rwchapmung hwnkha khe ba a cinema o ta. Hai khe abono follow khai ang tamo khe rwchapwi ang bo kaisa lukurok bai Kokborok singer phano sinijak mano hwnwi ang abono khub uansuk naio, bahai khe swinai khe aro yakungno follow khai khai rwchapmani nugo video o ta. Hai khe abono bokhorok phaikha ta. Gana tei laiwi phunugo nwng le yapiri sari khwnao ang le sampili phunugwi kwlango naithok khe sakphang phunukya o nwng le phai tikhe. Hwn swikha ta. Abo sudu aro simi ya do. Dal bidal agiro to cinema rok nailaiya diba chwng joto naio nwng naio joto borok nai ta. Hai khe dal bidal mane film ni footage no ang follow khaiwi swikha ta. Hai khe lukurok abono motamuti khna tongjak khna ang uansuk. Tak phano khna kwla jora jora o abo bwrwi rok tammani. Agini gan rok tak tamjak hwnkhe teisa thangchai phaima hai wng bwkha o. Abotwi hai ta. Nini kaisa gan tongo do, onek khwnatok, tamo jani gan wngkha abo ang bo sai mansukya, khwnatogo mar khe, obo chini Tripura o onek cholo. Bo gan wngkha abo nwng sai mansinai, bo gan cholikha bisi. Bisi bak omo mang bui mane khawa ro da. Nini o gan khna khe mwsaya tongmaya mohai. Oh, mwsanai gan se abo na. Mwsaya tongmaya, ma mwsanai. Bisima phano ma kol sinai. Bisima kwrak phano bisima norok mung thango. Sir, nini gan khna kha da. O gan bobo gan wngkha na sagra di kisa. Abole ang sak si sai manliya wng tongkha. Rwchapya bo belai balokjak. Balokjak ni bagwi. Hai phano jes phano wng ra sitwng, tamo khe ba saimaya nang tongkha ta. Acha, je subo rwchap, mane nini je rwchapmani mwsathok. O gan tangsa tai bisa rwchap lai na. Rwchap khna na. Mwsathotok ani rwchapmung aswk kwrwi hai wng tongkha na sir. Mwsathotok khe bobo wngnai. Agini gan rok? Naithokma nwng le marok emne mwsathotok kisa misa. Naithokma nwng le imwi phaiti khe kobor chao, kobor chao ani yokhale, kobor chao ani yokhale. Marok naita. Abo tei tongo hai phano. Wah, sir, ni aswk gan khnaui ang bwkha srangwi phaikha hai si. Tamni hwnkhe nini o khorang kwtwi, nwng mwtai bai rohorjakmani khorang. Mwtai bai barjakmani. Nwng to chwrai phangsin theke se nwng gan, je ganni hapharo kwlwgwi tongmani. Obo hwnkhe mwtaini thani no. Je chini Hindu rokni mwtai. Oko tamnai Saraswati ma. Nono aswk khorang kwtwi borok tom khe rwkha na sagra dia. Achai phur da, achai thinda bagwi hoka na achai bai da rwkha saile manliya. Ang khoroksa, mane tam hwnai art Art bo khaina rwngo do ang. Hai phano tagle khai manliya. Sikiya karwi no khaio. Multi talented si. Ang bahai khe hwnmale agi Saraswati mwtai rok chwng kailaikha hwnkhe photo kotorma pai art khainai murti painai, murti painai rang kwrwi hinwi art khaina. Hai khe hani phano tagwi kaham khe mane same to same khe swnam. Takna rwngo, art bo khaimano. Tamo khe ma ta a samung bai gwdalliya. Hai khe abo to kaisa master train bo nango, master bai bo swrwngjakya ba, mane exact wngya ta. Mane nijini talent bai je khaimani motamoti wngo. Hai khe hai phano wng phano a samung bai ang involve kwrwi kha. Aro thas thangliya ba ta pokbai kha ta. Hai khe aphuru rogo da bini buile pai si khaio. Bole niji se baithang kolom bai art khainai ano mane lamsogo hwnwi da teisa bor rwkha saimaya ta ma Saraswati. Hwnkhe khajang takhuk bosong omo kheno chwng koklam painani digino chwng thangwi tonglaio. Hwnkhe sir, nono to hostel o khulogo. Bwrwi tongo, chwla ni bo tongo hinwi nwng saka. Hwnkhe tabuk le admission rok bwtwi rok choli tong sagra di. Admission session no tak phai sopaikha 2025-26 ni bagwi. Hwnkha hwnkhe tini to March mas ko. April 1 tarik simi chwng admission chengnai ta. O coming April 2025, aphuru simi admission chengnai. Admission class 1 ni simi 8 jora tei chwng admission nao. Boys and girl. Hwnkha hwnkhe aro je muchungnai rok ba phaitwng, abotwi hai ta ang welcome khaio ta. Nono kwrwngnai khe tamo le kwrwngnai se. Ano kwrwngnani, kwrwngna hwnkha hwnkhe address tei kwrwngna hwnkhe chini omo Belbari para, under Belbari RD block, Jirania sub division, West Tripura, haikhe gana o tongo Belbari High School, tai Montfort Higher Secondary School, Montfort to haste gwnangwi sini na, Montfort Higher Secondary School, yang Debra phasingo tongo, 2.5 kilometer, 2.5 kilometer wngano, Khumulwng main building, headquarter. Aboni bo phaikha hwnkhe biyatwi le phainani kwlai? Ani nogo, ani nok bolte ani boarding house o jodi phaina hwnkha hwnkhe, ayang Dholai Tripura ni phaina hwnkha hwnkhe, train bai phaina hwnkhe to Jirania station nongkhornai, aboni pore Jirania to chini boarding house o, Hengra boarding house boro wngkha hinwi kaisa auto reserve twi ma hinai. Jodi auto reserve tongya hwnkhe Jirania ni station ni Kola bagano ma nongkhor phainai. Kola bagani simi chini obo prai 2 kilometer wngo, himwi ma phaio. Hachal se chini backward jaga. Haikhe yang Chompok Nogor bo phai mano, Chompok Nogor ni hoite Montfort jora auto bai ma phaio. Hai Montfort simi oro Belbari High School tei Hengra boarding boro hinwi himwi ma phaijak rai ta. Chini backward jaga. Line gari rok? Line gari kisa bebostha kom kho. Wngnani hai sujok tongo. Ang uansukma o ta. Hwnkhe nwng bai kokduk number rok bai kwrwngna hwnkhe nini kokduk number rok. Ani kokduk number. Chini lukurokno nini kokduk number kisa. Ani kokduk number hwnkha hwnkhe Hengra boarding house bai kwrwngjak 9862320100. Teisa sai khna. 9862320100. O kokduk number o kwrwng kheno ano kwlai khe mannai ta. Khajang takhuk bosong, norok kokduk number ang screen o bo rwi rwano. Sir bai mini hostel o norok torna muchung kha hwnkhe rang kom bai no tonwi manai. Phiya English medium ya sir do, only Bengali medium. Only je Bengali pori tongnai rok, Bengali medium rok tonwi mano o jaga o. Hwnkhe o gana o no Belbari school tongjago. O gana o no mini hostel bisi himna nangya, tamnai 2 kilometer. 2 kilometer ya, mane 2 kilometer khe oko se Kola bagan bai o hostel o phainani. Mane school bai hostel to attach se, nanglai laijak ta. Nanglaijak se na? Abo kono meter motor kwrwi aro. Nanglaijak bit thansa. Bit thansa. Hwnkhe omo kheno mini bit gana o se, bit bai nangjak se, mini school o jaga no pori mano. Class 1 ni theke 10 jora twi mini o jaga o je hostel o, je Belbari o hostel o torwi manai khajang takhuk bosong. Tei chwng tai bisi kok salailiya. Hwnkhe sir ni sinimung nalaimani yagulo chini tinini je mono interview namani o jagano chwng mwthak rwjagano. Hwnkhe sir, nini sinimung kisa sai khna rwgradi. Ani sinimung bumung hwnkha hwnkhe Ganga Charan Debbarma. Short form o swijak tongo GC Debbarma hinwi. Ani YouTube rogo tongo, jodi follow khai mano YouTube rogo ani hostel ni main detail rok rijak tongo. GC Debbarma. Ani mung bai no short form mung bai ri rwkha ta. Arogo bo thangwi details nai mano ta, hostel ni admission ni session, buphuru buphuru painai, tamo wngnai joto kisu rijak tongo ta. Kisu oro mane nwng update ri tongo ta. Update ri tongo ta. Update. Hwnkhe sir no hambai do. Hambai sir nono bo. Khajang takhuk bosong omo kheno sir bai koklam chwng salaimani bisingtwi onek salaikha. Bo rwchapmung haparo tamkhe phaikha, tamkhe bo rwchapmungo gwdalkha, omo hai rokno chwng kok salaimani bisingtwi hwnkha hwnkhe thinangni jati nai tongnai khajang takhuk bosong omo kheno kwrwng tongnai chwng teibo norokno khorang kwtwi teibo tongkho, teibo phainai, omo kheno chwng chini thinang jatini bisingtwi nai tongnai khajang takhuk bosong hamjagwi tongkha hwnkhe like tai comment tai share khainani bagwi ta pokdi hwnkhe sir ni hostel o bo bhorti khainani sep kaham tai rang kom baino norok bhorti khaimani omo kheno nai tongni thinang jati nai tongnai khajang takhuk bosong jotono no hambai.